Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ nĩ wa katano, matukũ nĩ 4 mweinĩ wa 7 na mwaka nĩ wa 2025. Nĩnaũkethya nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla, na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na tũyambĩlĩĩlya ngwatanĩo ya maovisaa ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, kana clinical officers, nĩyenda maovisaa ma mũvea wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ maatĩĩe mwamũlo ũla waumiw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ ĩvindanĩ ya ũmbano namo. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maovisaa ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Boniface Mitambo, nĩ kana ĩtina wa ngwatanĩo ĩno kwĩthĩwa na syĩkalo na ngavana, nĩmavikĩĩte wĩw'ano wa ilovia sya ũthĩnĩkĩa mathĩna moo ivathwe. Ĩndĩ aelesya kana nĩvatonyeka vakethĩwa ve amwe ma maovisaa ma ũiiti ala mekũsiĩĩa kwĩanĩw'a kwa walany'o ũsu. Yu eenda ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ wĩkwe nĩ kana kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna moo na kũsiĩĩwa kwĩthĩwa kwa mũkomo ũla ũtonya kũvalaany'a maũndũ ma ũiiti. Twĩnthe twĩ na mawasiliano kana twĩnthe twĩ na negotiation nĩ kenda tũvikĩe kwĩntha twĩ na mĩtalatala ya maũndũ asu onthe nĩmatonya kwĩntha matonya kwĩanĩw'a. So kuma mweinĩ wa December yu kũkovika yu nĩ myei 7, twĩthĩtwe twĩ na maũneenany'a na nĩtũvikĩe kwĩntha tũvikĩĩe o kwĩntha tũvikĩĩe vandũ. Na nĩtwenda ũtũngĩa mũvea ngavana nũndũ wa kwĩthĩwa ĩla tavikĩĩie vandũ wesĩthĩa ve na ũnyivu wa i mbesa ila syĩntha i-implement maũndũ asu. Nĩwatwĩtie ofisinĩ kwake na twaenda twekala nthĩ na twaneena nake na avikĩa kũ-avail mbesa isu. Na tweetĩkĩlana kana maũndũ aa maĩlĩntha manĩtw'e kuma ĩtukũ 1 ya mwei wa katano, lakini kũkovika yu o na ũmũnthĩ, tũyona syĩndũ ii itaavikĩa kwĩntha kwĩanĩw'a ũtee wa kwĩntha vaĩ nini, directive ya koti, na kwĩntha vaĩ mawĩtĩkĩlanu nthĩnĩ wa maneenanĩ maitũ. Kwoou mũthenyanĩ ũũ wa ũmũnthĩ, after o ĩvinda yĩasa tũsukumanĩte na silikalĩ, nĩtwĩneethĩiwe va nĩ na both the leadership ya national na leadership ya clinical officers nthĩnĩ wa kauntinĩ ya Masakũ. Na twenda kũlya silikalĩ, na mũno mũno ngavana, nĩ kana directive ĩla wavikie kwĩntha anenganĩte, nĩ kenda clinical officers ma Masakũ mavikie kwĩntha matonya kũpromotiwa, tivikie ĩtukũnĩ 1 ya mwei wa katano, syĩndũ isu syavikie kwĩntha iianĩw'a, na nĩwaĩlĩte kũka kũatĩĩa nĩ kenda ũkesya ĩthĩa ala maĩlĩte kwĩntha mayĩka kĩu mainamũvalũkya, na mainatuma ene nthĩ ma Masakũ maintha maithĩnĩka nĩ kũla meũkwata ũiiti nũndũ wa kwĩthĩwa strike ya clinical officers nĩyĩendee. O tondũ weew'a, the general secretary wa clinical officers nthĩ yonthe ya Kenya nĩwavikĩa kũ-announce kana kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa katano, nũkũvevikĩa kwĩntha ve strike notice ĩla ĩkwĩntha ĩyĩenda vandũ va mĩthenya 7, na twĩkũlya silikalĩ ĩkenda ĩvikĩe kwĩntha ĩtonya kwĩanĩsya maũndũ aa onthe ĩvindanĩ yĩyĩ. Ventha vate kwĩanĩw'a mindonĩ kaunti ya Masakũ twĩ na over 300 clinical officers ala mathũkũmaa kuma ĩla tũmĩtaa level 2, level 3, na level 4, na level 5 teno yĩ vaa Masakũ. Kwoou maofficers asu onthe ona ala maspecialisĩte, ala methĩĩtwe me na ũmanyi wĩthyũlangangũ wa kwĩka maoperation kana kũkomethya awau ala mekwĩkwa maoperation onthe, ĩtina mĩthenya 7, tĩntha tĩumaala namo na tĩntha tĩia mĩio yitũ nthĩ yonthe. Kwa andũ ma Masakũ, kĩndũ kĩla tyenda kũmea nĩ kana ithyĩ ta matakĩtalĩ kana clinical officers, ithyĩ ĩno nĩ the last resort. Vandũ vala twĩw'aa mũyo nĩ kwĩntha twĩ nthĩnĩ wa station sitũ sya mathũkũma. Lakini nũndũ wa kwĩthĩwa twĩthĩtwe na mawĩtĩkĩlano maingĩ na silikalĩ, na ũkesĩa maikwĩanĩw'a, na vakethwa na ve court order, ona ngavana akentha avikie kwĩntha anenganĩte directive mavikie kwĩanĩw'a. Na maũndũ asu onthe kũvikĩa ona directive ya ngavana, ũkesĩa ala me nthĩ wake maw'aa ta mena ũseleke, na ũkethĩa maikwenda kwĩanĩsya maũndũ asu. Kwoou ithyĩ tũũmea ithyĩ tũi na ũndũ ũngĩ, koti o kũmakũlya ĩvindanĩ yĩu yavikie ataumaala, maenda makamanthe. Regional Director mũvĩanĩ wa Help a Child Africa, Rachel Kigame, nĩwaumbũla kana ve na vata wa silikalĩ nene na ila sya kaunti kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kwĩtana ene nthĩ na mũo wa kĩw'ũ na kũthengeesya kĩw'ũ vakuvĩ namo, kũolangĩla mĩendo mĩasa ĩla aamwaitũ na eĩtu methĩĩtwe maitambũka kũmantha kĩw'ũ nĩ kana kũtũmĩa masaa asu kwĩka maũndũ angĩ ma vata. Aneena nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũvingũa mĩlati kĩvathũkany'o ya kĩw'ũ sub-kauntinĩ ya Ikũtha Kĩtui kya Ĩtheo, kũtetheesya ene nthĩ asu kũkwata kĩw'ũ kwa vakuvĩ. Sure that that child, regardless of where they are, they have a promising future. And I'm very happy today that, yes, women can say we are now saving a lot of money, our children are in school, we can do little improvements at home, but it's not enough when that girl still has to walk for 6 kilometers to get water instead of going to school. And told me she has to wake up at 3 a.m. to be at the water point at 7 a.m. and be back, 'cause she has to do 6 hours. So you can imagine if a productive day has 8 hours, six of those she spends looking for water. It's not something in the modern day and age. So we are really happy that with access to water now, the girl will not only go to school but will stay in school. The women, the 6 hours they are saving in a day, it will be translated into more productive work. And we are calling on all stakeholders. We cannot do everything ourselves. This is just a tip of the iceberg. We've done barely even 1% of what's required. So a lot of resources is still needed to really support NCCK to make sure that at least there's water at least within a kilometer walking distance. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa silikalĩ ũla ũũngamĩe isese sya kũlũnga ene nthĩ ta Mayela nĩyĩkĩte mawalany'o ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana avungwa onthe nĩmaandĩkĩthw'e ungu wa walany'o wa SHA na matetheka na ũiiti ũla waĩlĩte. Ũu nĩ kwĩanana na mũandĩki mũnene wa mũvĩa wa kũlũnga isese sya kũlũnga mũtuo vaa Kenya, Doctor Salome Mui Abiko, aineena ĩvindanĩ yĩla watongoesya walany'o wa ũvanda mĩtĩ yelanĩ nene ya Masaku. I think His Excellency has pronounced himself very clearly that all of us must register for SHA. Everybody in the civil service is paying a part of their salary towards SHA. It is important that all Kenyans benefit from universal healthcare. This is the first time ever that we are succeeding in registering all people. And so far, over 24 million persons have registered to SHA. That has been translating to in excess of 50,000 per day. It's voluntary. It's voluntary. In prison, we have in excess of 54,000 persons. Now they are close to 60,000. And we anticipate that all of them will become registered because Article 43 of the Constitution provides that healthcare is a right. Of course, being a right, it is our obligation to pay the basic premiums towards it. And it being a right, it should extend to everybody, including our inmates. All the officers are already registered under SHA, and His Excellency has given a direction that this service extends also to all the inmates. It is for their benefit, and it is for the benefit of all their families, so that people don't sell their land, sell their cows, sell their goats, or quit their jobs, or take huge, huge loans to meet medical expenses. With SHA and the Taifa Care has provided for those levels of persons and cadres of persons who may not be able to afford. From our correctional service, the National Treasury will fund the premiums that are supposed to be paid by the inmates. And therefore, it is a very essential exercise, and we hope very, very soon we shall conclude it, because it has been ongoing, as well as registration of persons by the State Department of Immigration. Principal Secretary for the State Department for Correctional Services. Correctional Services comprises Kenya Prison Service and Probation and Aftercare. And these two units work in a complementary manner. Probation prepares the reports, does community volunteer programs, does the community service programs, probation orders and aftercare, and uses the inmates that are coming from KPS, Kenya Prison Service, to enable them be reformed. And we also undertake not only vocational training, but we also do formal education for those persons who are under probation and therefore are serving non-custodial sentences. We educate them. My office is able to pay some scholarships for some of them so that Tũilekany'a na maũvoo asu, amwe ma amũika kuma mbaĩnĩ ya Mũkamba kaũndĩnĩ ya Mombasa, ungu wa ĩkundi ya Free Kenya Movement, nĩmaweta kana ve na vata wa nzama ya ũsakũani IEBC kwambĩĩa kũthũkũma, ĩla nĩ nzĩa ya kũmatonyethya ene nthĩ kwĩvanga kũalyũla ũtongoi ũla wĩvo ũsakũaninĩ wa 2027. Felix Wambua, coordinator wa ĩkundi yĩĩ, nĩwaweta kana amũika mena ĩvuso yaĩlu ya kũalyũla ũtongoi ũũ, vala yu mathana kana matukũ 7 ma mwei wa 7 makeethĩwa lelũnĩ ĩngĩ kũsukumĩa mawalyũku ala mekwenda. Ĩngĩ amũika nĩmakũlw'a kwĩyũmbany'a nesa kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o isionĩ syoo, o vamwe na kũsakũa ndongoi ila ikũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ na kũatĩĩa mĩao. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Osa vinya. Mũkamba. Osa vinya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ekomanĩte na amwe ma amũika ma mbaĩ ya Mũkamba, Felix Wambua, na ũla nĩ coordinator wa ikundi yĩĩ ya Free Kenya Movement, nĩwaweta kana kyeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmavetanga ũtongoi ũla wĩvo na kũsakũa ũtongoi ũla waĩlĩte ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027. Kĩla kĩvo kĩnene tĩethĩwa tĩkyendeea yuyu, nũndũ finance bill nĩvĩtie, June 25th nĩvĩtie. Agenda nene ya Saba Saba nĩ kwasya kana ĩtĩkwenda IEBC in the place, nĩkwĩthĩwa through IEBC tĩkenũkya silikalĩ ĩla ĩvo ĩyendaa na ĩtekwenda. Through IEBC nĩtĩkaete atongoi eũ nthĩnĩ wa silikalĩ na nthĩnĩ wa ũpinzani. Tĩasya kana revolution nĩsyaĩte atongoi eũ, ala mononekaa ta mo atongoi yu ti atongoi ĩngĩ. Wambua ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa amwe ma ayumbe kwenda kũete mĩao ya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo vala ũkũweta kana maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩĩsw'a na ala makwĩthĩwa maitwaĩĩsya kwĩ matukũ 7 mweinĩ wa 7 nĩmakũkitĩa haki sya ene nthĩ na kũmĩkosoa silikalĩ. Passaris, etha nũkũie na nũkwona nũĩnũkĩte, ĩnũka na mũuo, na ũyekana naitũ. Katiba ũndũ yaseũviw'e 2010 nĩyeesĩ kũkethĩwa ndongoi nthũku ta ii syĩvo sitũvinyĩĩe. Kwoou katiba ĩsu nĩkũtũlinda, na yĩtũlinda nginya mwĩvete, na yũkelinda ĩsũvĩe angĩ na angĩ na angĩ. Kwoou maũndũ asu Passaris ũendee na kũneena, nĩtĩmene. Etha nĩtalĩile Finance Bill 2024 na mũsumbĩ amĩkya ĩtheka, kaa matate. Twĩthwa tũiandamana nũndũ wa mwana ũsu, nũndũ wa matamshi ma Murkomen na makosa maingĩ serikali nũthi kwĩka before matukũ 7, ona syĩndũ ii sya Esther Passaris. Nĩ syĩndũ kĩla kwakya serikali ĩkita kũũmĩsya mwene nthĩ, ĩkita ũtuma mwene nthĩ ĩtinda na woo. So, mendee na kwongela woo na matukũ 7, mwei wa 7, the Saba Saba Day, twĩtha lelũnĩ kumya woo witũ ta Kenya, nũndũ vai kĩndũ kĩendee. Keka vinya ũsu motũmĩa kũ restrict, nĩw'o motũmĩa kũ pass bill siũtetheesya mwene nthĩ, twĩthĩa twĩ vaasa mũno ta serikali. Mathi masisye priorities kũla syĩ, mekonengane priorities kũndũ sitaĩle, matwae priorities kwa bill siũtethya mwene nthĩ, mwene nthĩ atetheke, even allocation of funds. Ĩngĩ yu amũika aa nĩmaweta kana matukũ 7 ma mwei wa 7 makatwaĩsya mĩatĩanĩo kũsukumĩsya moalyũku na kũkitĩa haki sya ala manoaiwe kavindanĩ ka maandamano mavĩtu. Twenda good governance. Na twĩnenga message kwa serikali. Serikali ithyĩ yasya kana ithyĩ amũika tũnendaa kũ overthrow government. Nũvũngũ, twĩnendaa kũ overthrow government. Maĩkĩle kana twenda accountability na twenda syana sitũ ila syũwaiwe maandamanonĩ meelea kĩndũ kyavinyĩĩaa mwene nthĩ nĩmacompensatiwa, na ala mendee na kũawa vilevile macompensatiwe, nũndũ goal yitũ nĩ ĩmwe, twenda extrajudicial killings na abductions ithele. So, ithyĩ ta Gen Zs twĩtha twĩna maandamano ma amani matukũ 7, nũndũ we have an agenda for the demonstration. Agenda yitũ ti kwananga biashara sya andũ, kana kũka kũthĩa andũ simũ, kana kũka kũkita, kana kũka kwĩkya mavia. Agenda yitũ nĩ kũka kũtetea mwene nthĩ na kwĩtetea, nũndũ twĩna haki na twĩ Akenya. Nĩ kumana na moalyũku aa maendee na kũsukumĩsya yu amũika nĩmakũlw'a kwĩyũmbanĩsya ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027 ũndũ vaĩlĩte. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Kiambu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Ũvanga ũĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma ũĩmĩ. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei ĩtatũ, na kwĩthwa single myei ĩtatũ mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei ĩtatũ nĩ single. O myei ĩtatũ? Myei ĩtatũ, lakini myei ĩtatũ kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei ĩtatũ na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Osa na ile uye, nakola. Kwaondoka, nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa thanthatũ twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ tukũ 1 mwei wa mũonza twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 2 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. O ĩngĩ twĩ Mwingĩ Father Hotel kũng'ethanĩsya na Osa Vinya Petrol Station kwa OU Lexo. Wa kana matukũ 3 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 4 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 5 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nĩ kenda tũsonge na mbee. Imwe katĩ wa ikundi sya amwaitũ kuma wodinĩ ya Masongaleni Kibwezi, ila inavanĩwe kũtetheka kumana na mũvango wa kũkĩlya amwaitũ ũla ũnatwaĩiw'e nĩ ateti ma silikalĩ ya Kenya Kwanza sokonĩ wa Kambu Kibwezi East, kauntinĩ ya Makueni kyumwanĩ kĩvĩtu, nĩsyateta kana iyakwata ilovia ila syanenganiwe kũvikĩĩa ũmũnthĩ, o na ĩtina wa imwe sya ikundi kuma wodinĩ isu na wodinĩ ingĩ itatũ sya Kibwezi East kwĩthĩwa syakwatie ilovia syoo. Inyiva silingi milioni 4.5 nĩsyo syaumiw'e ĩsesonĩ yĩu yĩla yatwaĩiw'e Wakana wa kyumwa kĩvĩtu, vala ĩtina wa kyathĩ ikundi ila syaĩ mbandĩke masyĩtwa syakwatie ũĩkĩĩthyo kana ilovia syoo syĩtũmĩawa ene ivĩla. Ĩndĩ kyumwa kĩmwe ĩtina wa ũĩkĩĩthyo isu, iinyiva ikundi itatũ kuma wodinĩ ya Masongaleni iyaaĩsa ũkwata ilovia syoo, vala mena wia kana ilovia isu no itonye kwĩthĩwa syaĩe kwĩsĩla wangangany'a. Hapo, kutoka hiyo siku, tukangoja pesa. Sikupata pesa kwa simu yangu kama vile wengine walikuwa wamepata pesa. Tukifanya ile pesa tuliambiwa imetumwa huku kwetu juu ya vikundi, tukifanya mahesabu yetu, tukagawanya, tukaona angalau kikundi kinaweza pata 40,000. Hakuna chochote. Wa kwetu huku Kambu tulitumiwa 25,000. Lakini kwetu sisi, kama naongea kama chairlady, hadi wa leo sikupata pesa naweza kugawia wamama wainuke. Sasa tunashangaa, tutauliza Ruto, tutauliza Kindiki, tutauliza nani? Sina, yani sina amani hata, sina amani hata mpaka kwangu sina amani. Ward zote za Kibwezi East ni ward nne. Na hii ward kwa ile pesa tumepewa ni zigawanyishwe vizuri kwa ward tatu. Na kutoka hapo, kila kikundi kikakuwa kipewe 40,000. Na badala ya kupewa 40,000, kila kikundi kikapewa 25,000. Hata sisi wa kikundi wa Masongaleni hawezi kupewa hata chochote. Hii 40,000 hawezi kupewa, 25 hawezi kupewa. Hiyo pesa yote hatujui zimeenda wapi. Tulishinda njaa, hata maji hatukukunywa. Sijui pesa ilienda wapi, na tulikuwa tu tunajua tutapewa pesa, kikundi yetu iinuliwe, hata tukope hiyo pesa kwa kikundi yetu tupeleke watoto shule. Hata mimi niliharibu siku, ninafanyanga kibarua dua, nikaharibu hiyo siku, sikuenda kwa kazi, na nikachoka bure Kambu, hata njaa nilishinda njaa. Mara hata maji hatukupata, maji ilipeana ndogo ndogo ikaishia katikati, hatukufikiwa na maji. Wewe tunakuuliza president, wewe tufuatilie hiyo pesa ukiwa na Kindiki, kwa heshima yenu tupate pesa. Sisi hatutaki mambo kama hayo, hatutaki vita, tunataka pesa zetu zirudishwe, na tunasidai na tunaacha kusidai, tunataka pesa zetu, tupewe pesa zetu kina mama, vile tulikuwa tumeahidiwa, ndio tuweze kulipa school fees, tuweze kuboost kazi zetu, na tuendelee na mbele, na tuendelee na kufanya bottom up. Kwani tunataka bottom up mwingine itoke wapi? Na hiyo ndio bottom up. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 7 syatilĩka ndatĩka 22, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndikwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩisye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.